Joto sini channel no nai tong nai taku bukuk song no pai play ya khani hazak mungte khulumung ya phawo kete sini 12 haktor yok mani sal ne joto no khaka ha te happy independence day ke khani bangai nya sang ani srai bai kenai balloon su lai nai suba kabang suma ku bos suma ku nai hi sakang simi sai tong ani srai ke su nya lai nai balloon suba kabang suma ku ke sang amo sini India flag ni hai kena color rok na laijak tak sengseng laisnai soba kobang balloon suma ku khakai ni rok kini ni sini video no nai thokjak nai na hanai tei sajak nai na hanai ya phangsi pai tha jora krengei sini channel no tei kini ni sini video no nai tomai di sengno logera oi seng mai baksa ke ke seng tak balloon suni seng laisnai Durga puja perlu belon nok sui mas mana no moi kamai phai hai chi boku bai belon chi keta ta susge tei sa tor ma khoi ni jaga tong ko man an sa ki jaga ok ha hai bang tor lagi ya as ki mak khaso sine ke an srang ke belon khaso ni denya ba kita bani belon nak khaso khaso ma rasa su sogi hai ya kai ro mas tha ba belon sulaimani competition lai sogli anga trai khaswan do ya ini video non rok ya pansing pai thak jara sena logera oi kerengri nai tomani bangai hai video ni pai thak jatono na kolom ro ke jatono na happy independence day